Digwit YouTube, constatatu, Tá mé go maith, agus tá mé ar ais agus ina Gaeilge. Tá sé in Movember ní déag agus ceannaigh mé an camera nua. Sin é, is é seo an Panasonic Lumix FT3 agus tá sé dearg. Tá mé ag dul chun éireacht a labhairt go hiomlán ina Gaeilge ach déifigh mé ar díolán ar ais go barla inis agus an sin. A bhí agam dá síntas níos mó. Buchas a gabhfuil Richard agus Adrian, agus más míon leat Rona, clicáil ar an nasc nó an busca ar féachail. Banfig mé ar tríal ar fóill faoi seán cúpla níos mó a dhéanamh a látá ann agus idir úsladál thar leinte amach round. Gurb maith agat guys agus slán go fóill.